Primeiru-Ministru presta omenajen ba Padre João Felgueiras iha rezidénsia Companhia de Jesus Jesuíta Taibesi. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha sábadu loraik ne'e hakat ba iha rezidénsia Companhia de Jesus Jesuíta Taibesi, hodi fó última omenajen ba Padre João Felgueiras, ne'ebé hakotu nia jornada moris iha loron 3 fulan Jullu ho idade 105. Xefe Governu to'o iha rezidénsia padre jezuíta sira iha Taibesi, ho de'it membru Korpu Seguransa Pesoál ne'ebé durante ne'e halo eskolta ba nia, maibé la akompaña husi membru governu balun. Xefe órgaun ezekutivu ne'e to'o iha Kaza Orden Relijiozu Jezuíta iha Taibesi, iha loraik tuku 5 liu, wainhira sarani sira balun ne'ebé iha fatin ne'e halo hela orasaun ba Amu João ninia mate, nune'e Primeiru-Ministru mós hola parte iha orasaun hamutuk ho sarani sira. Padre João Vasconcelos Batista Felgueiras moris iha Caldas das Taipas, Guimarães, Portugal, iha loron 9 fulan Juñu tinan 1921, no to'o iha Timor-Leste iha tinan 1971, hodi hala'o knaar nu'udar vise-reitór Semináriu Dioseze Dili nian. Padre João Felgueiras, misionáriu antigu, hahú mai Timor-Leste iha loron 21 fulan Janeiru tinan 1971, nu'udar misionáriu no halo votu ikus iha Amigo de Jesus iha loron 31 fulan Jullu tinan 1976. Iha tinan 1971 to'o tinan 1985, okupa kargu ekleziástiku no hanesan padre kapelan prizaun no ospitál sira iha tempu ne'ebá. Marcos Xavier, Benvinda Ximenes, GMN.